Love ya funso mfana wa n'wina Mr. Doma. A wu pfona wa xikwanela ba. Twa ku vava. Na ndzi ri komba lava a rivaleli ngopfu swinene ka maxaka ya mina na n'wina vanghana va mina na n'wina vaseketeli va mina. Ndzo karhala vavanuna yo gisetiwa hi le migewu ya ku tshama laha Joni ka yi nga ha yi kaya. Na ndzi eleketa marengula ka rona ku tshama Dunuza straight a nga ha mutirhi wa Dingani. U ta twa ku vava mfana. Okay. Za ku cheta swipayisisi nyamuntlha before na u nga si ulala timhaka ta wena. Tinduku u ta ulala timhaka ta wena tipoyi ta suka ti ku he. Ta twa ku vava mfana. Okay. E wena Mr. Doma ndzi kombela rivalelo ka leswi u nga ndzi mahela. Siku exi u ndzi lombe mali ya serani and then ku ndzi ndzi lombe mali ya serani ndzi kota ndzi givela ndzi ya kaya hi ku mulungu wa mi Dingani a nga ndzi nyikanga mali. Xake. Leswi ndzi ku kamandziwaka mina ndzi ku mahela vutsotsi ndzi ka ndzi nga lavi ku nyika mali ya wena se ndza swo swa ku xa wena mutirhi wun'wana ya ku landzeni mina. Okay. A ka mu nga teka mali ya mina wena wa nga swi anakanyi swa ku u ta tshuka ndzi ku dzila mali ya mina ke leswaku wena ku ya wa khenga ka nyanga na a wu la ku tlhelisa hambulu loyi a nyanga leyi nga ku nyika tinjhomu ta ku wa wa tirha ke xivutiso xa mina lexo ndzi hundza ka wena wena Dingani wena u ti rhandza ku timani va cathula malani u tirabara a swifanyana swotlhe swa laha sithoveni laha ya Bronghoro u ta rhurha laha Bronghoro ku suka ku nghenela mfana wa mina hikuva mina ndzi mfana wa swifanelo a ku la ku yi tiva sayizi leyi ndzi yi fambaka nomboro ngeke u yi gqoka wena u rhandza izinto zemnandi zi nga na xukela a loko u nga vulavuli nchumu madala a yena Mr Doma wa ye Mr Doma lowa Afrika mara ku ku lowa original u ta yi langutela nomboro ya mina u ndzi kuma mfana wa mina and then ndzi ta ku xamilisa a maxamele tinhofu sathanyoko wa sweswi twana la wa tiva le Limpopo leyi u nga ta Limpopo leliya u ya wa bata a chokocha wena u gama u vuya u ta tlhasa u kuma nsati wa wena lowa muxona le na file va va tlhasa va ku tlhanya tintameni ya marhandi sathanyoko u kala u nga la ku teka wansati wa lesini hi mhaka mo a wu tlheli ka ka wa hi mhaka mo wena xikhola xa laha Joni u ta fana hi mbuti wena wa swi zwa khwatsi ndzi nga ta vulavula swa swinyike hi wena madala hikuva wena ndzi vula na wa hanya wena ndzi vulavula ni vanhu va tipeni lava va zwakalaka laha mithethweni na ku nga hi wena wa njhana wena wa a buluku ga wena twa kwala ganjana tiparo ta ku hahe kona wa zwa laha ke and then wena a lexi ndzi ku byelaka leyi a va ma 10 10 mina na va ma 10 10 hambani ngopfu madala u lava ku swi tiva swa ku kahle swa ku ndzi ta kwata swa wena a laha station 2 laha u tshamaka kona wena laha ndzi lava mali ya mina Dingani na ndzi nga sizwa ndzi famba ndzi ku cheka komu ka swipayisisi a ndzi ta kwata swa wena he yi ta ve yi hundza laha mhaka wa swi zwa khwatsi kutani ndzi rivalela n'wina vanghana va mina na n'wina maxaka ya mina ndzo tima ku phindela laha ndzi nge mina a hi swona leswi ndzi nga kula hi swona swa ku yimbelela vanhu ndzi yo kula hi ku ka tin'wama ta tina ta ku buki na xitshungu wa ku zwa kwalaho ke wa ti twa swa ku ka ndzi ka wena giga hapuka le mapulangweni na u barofini wena u hapuka laha hansi wena u wa ndzhaku u ta u twa munyu ka mavanhu mzala kinanyelaka tebu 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 haha eparaka mubaka chipikirika ka makapakela eku teka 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 ndzi ta ndzi ku nyika kamanyana wa ku kinanyana ku u nga kini mfana wa mina u nga vula swa ku ndzi ni mona va ndzi nga mona kahle wa ku kina kina la ehe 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 maika gazo. Tebu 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 ndzi ya hungisela wena Dingani ni njhani wa wena ro u ta twa ku vava wena e kinanyana Aroni hi ku wona hi ku kinanyana Aroni hi ku wona hi ku kinanyana Aroni hi ku wona ndzi ta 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 swi tsuvulela leswa madiredi ya wena leswi nga pakatsela le henhla ka nhloko ya wena ku va ka kamba kwala sathanyoko u ta ndzi tiva khwatsi wena watwa watwa ya ndzi vuya kambe hi kombele mfowenu ndzi nge mina ndzi fambe swi fanela mfana wa mina ndzi ta ku khomela ka masiku ya ka ndzi ta va ndzi teka xechefutini ku ndzi kuma swa ku wa bayisa leyi a xi fanele lexi ndzi nga na xona swi ta lava ku ndzi ya ku teka chefutini ndzi ku fasa kenzi ka wena la ku nga na kona leyo hi ku gi ki ta lava. xiziva xa ngwenya para ku gerunga mfana wa mina kulele a ki nge he tiyi kahle u ta twa ku vava dila na wena ro ndzi ku byela khwatsi lani nkongwanyini wa sweswi maxamela wena u ka ma nga ha xamelisa ka nyoko wa swisa khwatsi ndzi ku byela lani a ndza ha na swi vulavula hi wena hikuva ku ndzi vuya gambi ri ndzi hanyi masimu wa mali mfana wa mina hikuva ku ndzi ta vula ku ta tshuka ku suka nchumu xin'we laha ka nenge wa wena ka mzimba wa wena sathanyoko ndzi ku byela khwatsi ndzi ku xiyasiyana hi xizulu mfana wa mina u nga thandizithu ngiyakutshela ma uyithola le ngoma le uyilalele and uthule kuma uyiqale vele wayiphendula uzibona kahle ukungobani umsatwama yimi nginduna la eSouth Africa la brongorleni yoyobaca msathanyoko waswisa khwatsi sita ku byela chaka wena wa dingana wa rona ku nga swi khwatsi yo fambile mina sita wa ta nyiketa mfana wa mina a xi fanela xa Xitsonga na loko ku xi hela xi ta vuya xi ku handzulela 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 ndzi va ndzi ku chela swipayisisi kama ndzi ku woxa wa ku zwa kwalano a hi famba. Na khensa Mr Doma ku ndzi siyela nyama ya tulu swi ta wu lawulisa a ta wula xa n'wachomu mfana loyi hikusa mina a ve a ni byela mfana wa mina loko a wile hi Limpopo a ta fika ni byela nhlokomhaka kwa yo mfo ndzi ropiwe mali mina hi mbyana leyi va nge hi Dingani loko a ni byelile mfana wa mina loko a ropiwe mali ndzi kama ndzi ku hayi mfana wa mina u nga vaviseki hi ntamu u nga zi swi karata leswi ndza xi tiva lexi mi ndo dila hi xona mina ndzi heleka ngoma mi handzele kun'wani a xiviti xa mina ndzi xi heteka ngoma he mfo he Dingani wena sa a wu munhu sa wa ropa vafana wena sa he kasi xini lexi nga ku maha wena kumbe u pfumala mali kumbe u pfumala yini loko u pfumala mali sa famba wo tlhelo ya kaya wena u ya tshama wena ndzi nga ku ropa vafana laha Joni laha hikusa na vana va ti ku ta va ta tihluphekela a wusiwana ka vona ku tihluphekela hiko leswi va pfukaka ni mixo va ya tirhweni swi va tsakisa ku va ta tirhela wena a swi va tsakisi sa wena yi va timhaka leti ta ku u ole vafana kahle hayi leswaku u va ropa u tshame ku va ropa siku ni siku va tshama hi makhuwa na wena he mfo a ndzi ku tinanyana ka ngoma leyi se ku a ndzi ku tina mfo a tshika ku chava sa a drama leyi ka wena straight sa wena ndzi komba ku cina hambileswi ka laha ndzi nga swi tivi ku lawula sa wena va ndzi komba ku u kina kumbe u ta kina xicopi xa xichangana xa ka n'wina kumbe xicopi kumbe yini lexi xi to ku tsakisa wena u ta kina kumbe xizulu kumbe yini ni nsati lowo nsati loyi wena u nga teka wena nga ku fela wena leswi ndzi yizwa mhaka kona wena ku wena u feliwe hi nsati wena wa ya a hi famba teka tshika teka tshika exi ndzi wena sa hena sa na wena ronani wena ndza ku tiva sa ndzi ku vonile wena sa a ku tshuka loku nga na kona loko nge papakali loko se ki sungule ku vumba wena esa a ku komba loko nge example ya papa ya wena loko a wu na sayizi wena sa esa u nga tiva xo khuluma sa swa ku loko munhu a la chomi xa yena u vhela u mi nyika a yi ko leswi a nga ku lomba mali oyo a yo mi talela a yo mi talelanga esa wewe mani sa nda ku tsanga la kala nda ku tsanga kwala dunusa la nga kona la nda ku tsanga ni mugomba wena ndzi ku nyimisa we ndzi ku philetela we ndzi ku ba ngopfu esa nda ku ba ngopfu sa wena wena ye wewe mani sa nga ni byela sa byela mina ka wena ndza ku tela laha ka wena nda ku sendela straight and then a ndzi ta teka namba wena ndza kota ku sendela wena nda sendela ni vamakhelo na wena bara va ta kota ku yi tiva mhaka wena ku wena loko ku za vhela va ku lomba mali a wa hakelisi esa nda ku nyela usweni mina loko nga ti kahle nda ku nyela usweni matimba mina xibangwa xa mandarasa xa nyini xa mabuluku banyi nda ku pfuna yona sa la ku wena loko u tshuka u yi phendula ngoma leyi la ku tela wena straight ta yisa lexa mungoma wena kumbe mukhuva lomu tshamaka kona a ndzi ku tivi madama lomu tshamaka kona a ndzi kota ku tiva ndzi ku byela leswi and then a ndzi tlherisela message ka mfana wa mina ka xifanelo xa mina and then nda ku byela leswi mfana ndzi ku kombela mfana swa ku u nga yi hlamuli ngoma leyi ku phazama u hlamula madama mina nda ta la ta ku. Ta ku hisela lexa mukhukhu wa wena lexa ni tlangi mina ta chela mi pharafini a ni tlangi mina wa swi twa kwalaho. Malume lora mi gweki ya vizu kwakwa ndzi nga ku avisaranga xaka la mina hi ki nga ndzi yo khulu ndzi kombela swa ku wena Aroni ku yi kuma ngoma leyi u yi xikutaruga muimiyele ku ku ndzi ku yi hlamula pfalo wa mina 6 winch laha ka tema a ndzi na swo vulavula mina n'wana mamana vele ku va ku phamela parati wa wuswa ganusi ya kwalaho nga teki wa veka le ka ka wena a ngoma leyi mun'wani na mun'wani makwenu kole ku tshamaka kona le makhwatini le ka swibejwana le a ta ve a yiswa wexe u ta va loko famba huma a famba lomu ka vanhu mfana wa mina hi minchumu ya ku famba wa tlangela u tlangela lomu ka vafana wa swipanela ndzi ku twa leswaku a fana wa swipanela a hi vone va ku tlangela hi ku va fanela va ba va tlhela va chela vuzivi simadala u ta twa ku vava wena nandzu wa tshika u tala ndyana yin'wana wanyana va nge he themba ku tshama la a xithoveni xa marikana mfana wa mina u lava ku tiva ndhawu ya ku fambela kwanu u nga lava ku famba u ndzi phuraphurela mina hi ku a swilo leswi ndzi nga ta ku byela laha swi ta hundza ni leswi a nga ku byela nyina wena sathani wa swi swa u ndzi tiva kahle u tlhela u nchutisisa kahle mina a ndzi dlokiwi nyamudloki mina ndzi va le ku cuka sayizi swa ku va le ku cuka sayizi swa ku sayizi va ni leyi ndzi yi fambaka ke wa ku za kwalaho u ndzi ku byela khwatsi tshemba leswi na ndzi tiyisini ndzi ku yisa wena u ta rhurha laha marikani u tshamaka kona u ta herisa tibakele ka maxaka wena a ku nga ndzi tivi a ndzi wa le ka hungwini mina ku nga ndzi tivi khwatsi wa swi za khwatsi wena ya makhendana ndzi wena ndzi ta ku dya hi 60 winchi sathanyona yi na le ngoma leyi. A ni vuya ni ku mayelana na inoke a ni ku le i primera message madala loko ndzi ta vuya gawumbirhi se a ndza ha chavangi ku fasela ndzi rindze ku ndzi rindza migewu ntsena ku yi ta ka mina a ndzi ku he mfuwo wa khumbula sele ku nga ta le kaya wena u ta fika u ndzi vutisa ni mixu leswi u ku a ku hi Mr Doma ndzi ku a yekele loko a yekele u gama wena u nghena lomuya na u ndzi bye chomu loko ndza fika lomuya loko ya fika lomuya madala tsundzuka ku va ku ba wena he mfuwo wa khumbula siku leki gama se ku byela wena ku lavetela wena hi ku he mfuwo loko u lava ku ta laha tana u salisi maxaka wena hi ku se tataya hi ku sala brongo ro laha u phasa minda ya ku famba ka yona malandro hi ta ku beta ngoma hi tlhela kambe ku humeseni mavhidi malandro wa zwiza sa a ndzi byela wena sa wena wa swi tiva hi vito wena va ku tiva leswaku hi wena inoki wo nga xavisa makota u khumbula siku leki nga ku beta rhamba ka ku sungula wena hi ku bela hi foni wena u ta fika wena u lava ku hi holovisa wena hi khoma hi tibela a hi ku loko u ya ka vumbirhi madala hi lava ku ta khoma hi tibela kambe a ndzi ku loko u lava ku byela swa ku na ni mandla wolo wa phakama wena ta ku beta ngoma wena wa swizwa sa hambi swo swi tile le kaya wena maxiwana ndzi ku byelanga straight swa ku ndzi ku be ngoma. A leswi swa ku rhuketela vanhu a hi swona hi nga kula hi swona a ku rhukelela vanhu a hi swona hi nga kula hi swona a ku rhuketela vanhu a hi swona hi nga kula hi swona a ku yimelela vanhu a hi swona hi nga kula hi swona a hi kulangi hi swona hi swona.